Hempu Jisu kiti arni pen giturani mate Easter Sunday arni mesen pen katalon pon. Dong Mukaralong Autonomous State Demand Committee asong pen kang dangamay kang nipon. Surjo Rongphar Bharatiya Janata Party MLA candidate aphan ongdong a vote pen ke pahai thekji aphan dode sang se pen vote kere kamai ke padupon. Nangli gastric pen ke danglok diabetes blood pressure pen ke danglok king phu ke so akeso pen ke jok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha ang thek misen chelongji amar jivan adowai. Mane ni la so aprang ke so ke niri ni keng ke so dolo la pen ki ok hormon la sonna ki long pen ke la so dowai ki chu pen sinon ki milo la si mane nali tunta nali ni hang pen mane ke mane mana ki so bang du prote pen unta Aprang akisu ta ani du ulu la so amar jiwan adwai ki chu pen si lita kini ilu KarbiAnglongLIVE ataba birtalong pen ilisami mirinan sepi pine birtang ton pen ajuponik tha. Birthe angkang pialong hempu Jisu amahang nang thek det pen muni datum appa pen ajok alangli kisung kachetong pen kithi arni pen puthot kithur arni mate Easter Sunday arni Christian adhorom ke kroyara datum antame katalon padupon. Lason si Hastro mate Bible kang tiralong ke tokateng pen hempu alangli birthelong nang hache det pen muni datum appa pen kapijok jia phan alangli theng parpan athak kisung kachichak nang pen kithi arni pen nithom ke chok si puthotarni kithur arni mate Easter Sunday arni katalon padopon bangso ke talon pon laki birthe angkang Christian adhorom ke kroyara datum a church tin along tame ahirjume kachohang padopon rintilo lapen methiong deng ping ko ranyar kep ang deng so trokalong alangli ladak avilu kiputang ason thotsi alangli thur tanglo pu bible along ke paklang pon ason si bhom kuruani talon pon labang solong diphorong sopi Presbyterian Church Diphu Baptist Church Upper Dehuri Catholic Church Upper Daythor Baptist Church lapen Dolamara Bachikrang Baptist Church alongta Easter Sunday Mission pen talon pon lapen Maipu Martin Timung Secretary Property and Development Nihang Karbi Baptist Association pen ajok Alive in Christ Doctrine of the Holy Spirit po athepi alam pen Good Friday lapen Easter Sunday jai megahut anamalam jumisen pen than pajumi pon Halapu Presbyterian Church Bethel Mondoli Koilamati Pastorate along tami Easter Sunday mate Jisu kithi pen kithurani katalon padoponlo lapenada 45 khora minute hongkeba por PRNA Bethel Risonim Sotum Sunrise ajai mek peman ponsi ke Japon lake thare tension phangcho pensi jai mek Japon lo bangsohut Easter exidame selampon lapen anerlo porphai sia por Easter Sunday ajai mek paman panahut Maipu Mondoli Hemari Stefan Ronghang pensi mai Japon lapen arnamalam ke tham panaki Mondoli Hemari Horen Teron pensi jumisen arnamalam parjupon Jisu kithi pen kithurani arnam aphan kerolun kilun ponlaki risonim so lapen ingjer marli atum pensi arnam aphan kerolun parjupon
News Report, KarbiAnglongLIVE. Kedam tangjang mi poni pai clear ni Autonomous State Demand Committee Central Committee lapen Bokolia District Committee ya tumpen Cherapsi Dongmukak Autonomous State Demand Committee asai hemalong kang dangamai kang nipon nonapong akili kalong hemprek aparman Assam government pen kachingki kepha ajoksi candidate do anaphan amen chen to det alam the radaphan ke pachini asai ke claim lapen lamdon ke do ajoksi Bharatiya Janata Party aphansi jakong pidun nangpo radaphan than pachini pon Autonomous State Demand Committee kang dangamai ke deng panalong Autonomous State Demand Committee amai phusona singte rang lapen dipuele pen ki thodun aphan ka chesik pon Premson B Hauraghat Elepen ki thodun Mondol Inghi atum tami bangso Mayalong Chetongdun Bokolia District ASDC asai hemalong kepedopon kang danga Mayalong kupiapotsi nonapong MLA akilik along candidates atum amen kachien nang kokma pu alam the radaphan piklarpon Autonomous State Demand Committee amai pu sona singterang pen kapachini ke ASDC asong ke hemprek aparmansi ha ki ching penta chesong ponlu lasi nonapong asama sarkar pen hemprek aputhak kachingki ji aphan lamchak kachipi ke doa joksi men chen thunang koklu lapen Autonomous State Demand Committee rat ke do an tame Bharatiya Janata Party atuma phansi cherap chito dunang pupasi ning jepon lapen labangso Mayalong Bokolia District angkang bangsuri sose aradatu Mayalong chetongdun sidak kami tumpine zone extended process itum tak padolo alap thi bangkelalo kewangbo election non tarik sirke biglo April achiklo tarik sirke butki jokko nangku asila sopor to voter satum to elector satum kupilo ekrem nagi do SSC ai mate hepre ajonde sidonikan pikepelang sesong bombo election ke dam tapor itu MLA 89 pe itu election cepati dulu council election MLA election MP election tabe ongdo booth pe cepai dupolo MLA pita itu toy dulu 30 department itu banulo 2095 ini kan एक एप्रिल डॉक्टर हेमंत बिश्व शर्मा तभी लामचाक पिडलो लामक्रार itu mana pidullo ke wangbo mapo hari ke chikuyo thom yang open try protect to padunang central government pen pada gelirong sumpialong tapi itu pudalo recommendation apna po state government pen salang li jipulo recommendation ini siang dulu ke nili silang tuhan cara penak down penak ke kodak sini physically tempo kodak sini dan clear dulu तुम APSLC जय का थार पेन ता चिंगवाई लोंग लो लबांग सो पुथा कांग्रेस आई पेन ता चिंगवाई लोंग लो लबांग सो पुथा तापेन के इंडिया लोंग भारत जोड़ो पुआ प्रोग्राम राहुल गांधी असम वांगा हुता किचे तोंग दिबे फानिली तुम बोरी लो ताहला बांगसो आवार साइ निली तुम हाना बिबेदा चिंगवाई तुम ये फा 2009 अनिंगान Dipurong Sopilo Rahul Gandhi nang humri banglo pehla so apor ke central government along ka congress atu te boy thik sitame article 244 a apothak nang li pilo mathaji pusi youth congress atu pen tuition pidullo sita labang so alam boy bang ke Rahul Gandhi ke le chini mela study gam lang pusi thak teka News Report KarbiAnglongLIVE Jangmi poni phai pho arnigang samapor sarupathar amesi constituency ke parlo angkang madhya sarihajan PSR lo kongching timung arong rongasar ahem thikubalong Bharatiya Janata Party MLA a candidate Surjorong Paraphan ke ongdong a vote pen ke pahai pa meji aphan vote ke regamai kangnipon Rajen Rongpi ke chari pona Mayalong aluhi sarpia mana pengpen MEC kadom terang pi chetong dun lapen man peng aluhi man pengpen ke chetong dun sarika terang pi Samson timung kasang bepi kache teron pi kangbura timung rong asar kongchin timung arong pen ke chenglok ke thegiding atum chetong dun si Mayalong RDP dun lapen ke ongdung aradatum lam the ka chepaklang dun ke
kedam tang MP kilik hut ke All Party Hills Leaders Conference lapen Congress asong atuma phansi vote pidun lo sita non MLA kilik ahuda bang ke BJP asong pen kache toy dona bang phu surjorong phara phansi vote pidun popasi lamcha chipidun renti lapen MSC kadom terang pia hin pen lam theke than pon ki non aphong abang ke bang nang ke than tapalam arjudun dera ador ke sonai avoda bang ke surjorong phara phan vote pidun pen pahai dun lo nang puta rada phan kachuning ri pedopon sangti di pen presenterang KarbiAnglongLIVE Soching constituency ke parlo long plike polling station along All Party Hills Leaders Conference Alliance Party lake BJP a hotur lasi dimklong pekdetri MSC Hetsing Rongphar West Karbi Anglong Lakhapli Soching MSC constituency angka abaha Bharatiya Janata Party Mondal Committee pen patir piponsi Assam Legislative Assembly surihini raing kora truck kili ke pachithang anparta MLA candidate Dr. Habete Ronapan kang thum karnia jaimek kedeng pon Lakha pharoi sira krahini Amri LSC Hamren Multi Utility Building at Hingno along kedeng armu ongdung pen mai inipon bangso kilik campaign rally mai along MSC Hetsing Rongphar pen lam the than pangcheng pon pen alangli mai along ke than pon ke All Party Hills Leaders Conference asong ke Japon jai kathar la pen arisang ho tung ke raraphan ke than tablok ke che asophan voter list pen ingthanang ji la pen KarbiAnglong arat kachingthur asai mo long det na pura kai kita raraphan ke than tap pen raraphan ka pamang hulok la si non MLA kilik pharoi sira krehini Amri LSC pen kithordun BJP pen kache toyduna candidate Dr. Habete Ronapan ongdung avot Soching constituency arat pahai dunang poputa MSC Hetsing Rongphar pen ning Japon Bangso election campaign rally amailong KarbiAnglong Autonomous Council CEM mate non lakha pharoi sira krisi rongkhang LSC pen Bharatiya Janata Party pen kache toydun Dr. Tuliram Rongkhang MLA Barim Rupsing Teron lapen lakha pharoi sira krehini Amri LSC pen BJP candidate Dr. Habete Ron MSC Hetsing Rongphar Soching VDC Chairman Joy Singh Kro lapen BJP aphan aninga che the ara chitong dun pen Mayalong RDP dun Bharatiya Janata Party Racharia Songpen ke hai edlong bonta percentage mesenji aphan chotsi ke claim kachapaduk chotputa MSC Hetsing Rongphar pen rada thingno lamthe than piklar pon Hamren pen Daniel hi KarbiAnglongLIVE Non malom MLA kilik nang tebok ong apor kachivar prek ong asonsi non malom KarbiAnglong angkang arlo atemon nang kijap asonsi theklong nang tenang neteni pu asonsi radaphan ihin kewang ihin kesan asonsi arniwang setame chimit me pin asonsi dolo Lapusana porahut lakha pharoi sira krehini Amri LSC Indian Alliance a candidate Bikram Hanse aphan umswai ME school pathua klamalong kangthum karni mate vote kerek amai kapaman pon labang solong aluhi amana peng pen MLA a candidate Bikram Hanse All Party Hills Leaders Conference Central Committee Organizing Secretary Korsing Timung West KarbiAnglong Congress Dunmai Phu Hemari Kro atum pen ke chenglok penangan songalong claim dam rapet ke thekiding atum chitong dun lason sila bangso mayalong don inkora truck ahem tunatum Bharatiya Janata Party asong penchi OC All Party Hills Leaders Conference mate Indian Alliance asongalong chipok dun tanglo pinpor me umsuai lake non hedjong BJP asong pen kache toydun pharoi sira krehenia candidate Dr. Habete Ron ahem thikup pule pudet sidame henoni te bonstame kupi aning ke dok de pen lo ne doning ko ratroga hem tu na tung puthot All Party Hills Leaders Conference mate Indian Alliance asong along nang chipok dun tanglo
la sorting polote nona phong MLA kilika bangki Karbi Anglong arlota sarkar ka chelarji angring thetta na sonsi theklong bonta ko ana hokma ke apor si chinipo Amri Omsawai Pathuk Klamalonglo EPSLC Lapen Indian National Congress Alliance Pen Chingrum si ini rat amuluk Chingrum amai pi ditum tengponlo Chingrum ya theba ke non direct sirkep Assam Assembly election kilik dopo laso kilik long ong dung awut ladak kisi arjan han kapahai je pansi ini Chingrum ponro lapen ka Chingrum Lidum kimanga teng penpi Surya amuluk kami pini cetong ponlo lah Sir la BJP tu mana la corporate political party tu nang hanak koi nai je bangke Bikram Hansi alang like dak amri LSC asor kali ba alang like dak so hadak tiket longun de ong si dak pen tu lah ke BJP tu mulai lang lo dah lah tu nong sigi lihat dulu lah soal bangke de lah si lah ke ningje jong lo lah pen West Karbi Anglong EPSLC ke nili presiden lo lapen nili konstitusi sirkep apan sini tu kam klaim pilo la son nak taksi non bang tak amri lo posi dari konstitusi pho la konstitusi pho khanda nili kam klaim pilo ni tu ma rat apan kurana ma kisum ngalong kami dak dum liat lo Olalo pini ritum da 112 amri legislative assembly patini waramla pini amri da Omsawai Pathuk Klamalong ang kum da meteklong itu alliance partner EPSLC la pen Congress labang so good kerek amai ongdung pen nil to candidate Bikram se ke hai pan samin itu ongdung abu pen ke hai pan sil bang so kandang amai ini keplengani itu ini bang Sir tangi pini labang so amai long koplo ki dak BJP MLA candidate Dr. Habitron Hemadung wa samil pan amu gachitong Doktor Habitron ke chini ke data amri sora chini ke andang pitung ko so si chini po kasi ala doktor ta kopia doktor ba ne labang ke alang liphan dam se ajunang ko no ahok doktor ba mate duplicate doktor ma labal tu majunang ko ahok doktor pasal da amri ara tungi pini ni arni la ana muluk chitu te dike alang liphan se kroyat salang li bang kopia doktor ne ke claim labang chini de to alang liphan ajunang ko Chintong pen hemari rong par KarbiAnglongLIVE Tang depini ada babirta ke lapuan si kang ton paniklo